Burya wosanga hakiri abantu baciyumvira yuko Buja City Plaza itazokubakwa. Dr. Alain Ndikumana, umushikiranganji ajejwe ubutunzi bw'igihugu, arabivuze ati burya vuba vuba ngo ibikorwa birashobora gutangura. Nuraba ino video yose nawe ugire ico wiyumviye. Isoko rya Bujumbura nibaza ko byose vyaheze. La conseil d'administration nibaza ko isohoka, ko nitwodébloqua amafaranga kugira batangure ibikorwa inzego zitarashirwaho. Nicyo cyari gisigaye, nacyo nyine cyakozwe. Nibaza ko icyo canke hirya y'ejo byose bizoba bikwiye vyankenerwa, hama dutangure gukora. Hama muribuka ko twayikoze ko ari PPP idashyizemo amafaranga ya One Investment Group izo kibandanye immobiliza ko si igikorwa dukora mu mwaka umwe. Mu gushyiramo amafaranga twashatse gusa le secteur privé yuko yokwinjira niyumve ko ariyo nyene. Icyo cyo nibaza ko gica gitangura ata misi myinshi igiye kumara.